Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Karbi Hydro Project Development Committee Middle to Stage Atuma Hinpen Chinthong MSc Avejit Krolapen Socheng MSc Hatsing Rong Paratuma Phan Chopha Vekta Wang Pipede Mati Jongachik Loni Phankor Troxiani Morento Lang to Pamahi Thialong Hydro Project Mati APDCL Adem Ketengalong Land Compensation Kipi Kichok Chia Pathak Rong Phorong Aradatum Ningkipung Chipaklang Porenti Alang litum pen land compensation ki pi ki chok che pathak ching ki che thanang pu pen chin thong MSc Avejit Krola pen so cheng MSc Hatsing Rong Pharatwa phan tok jira lo pen cho pha pon lo la pen nang che tong don popusi bang hini MSc atum se tami che chak don lo bonta chin thong lo pen so cheng constituency ke parlo land affected area rong pho arat Halloween pen wang data pit abangke MSc Avejit Krola pen MSc Hatsing Rong Pharatum Chetong Londe Dat Pusi Karbi Hydro Project Development Committee Amaipu Longki Be Lapen Kongchun Bang Sarim Be Lapen Rongora Tatuma Hinpen Nang Pachini Dun La Son Si Alang Litum Pen Kaninje Pontuke MSc Banghinia Phanta Puthot Ni Thoman Apor Pipontulo Labang So Porki Pipon Jongsi Alang Lituma Hinpen Nang Chingki Nang Jithan Thepulote Puthot Ar Koyachiklo Ni Pai Siar Ni Pen Abangke Dema Matsi Ben Check Popusi Alang Litum Pen Ningje Pontu Amri Pen Hemari Bongrong Karbi Anglong News Nilitum dak Karbi Hydro Project Development Committee Middle 2 Stage Committee atum nanglitum media korte tumana prangsi choropajirlo nilitum nanga chohanga teng nalitum apora teng bana paledun thekapot Pini nilitum ladak kaching room pet nangko alama bangke lalo nilitum MEC banghini lapu socheng pen lapu Chinthong number 3 Chinthong MEC banghini apha nilitum rong asar bangpho the main affected village arong asar the signature pen sil stamp nilitum theng pame pen nilitum president secretary asui theng pame pen nilitum alang litum aphan kachohang ko nalo pilo atarik nilitum mention dun lo 27 of December pini lo setame alang litum nilitum kachohang ateng pen wang po pen alang tum wang vedet nilitum beneficiaries tum sareng ha rong check pen stame ko ane khailu akeng pen stame wang lap setame alang litum wang vedet apot nilitum rat pen alang litum aphan ningduk chepaklang lo lapen beneficiaries kaddu gawe an stame nilitum kaddu gawe stame isiwet ningduk chepaklang pen alang litum aphan nilitum pinrem lo lapen nilitum pini chingwai ponthulo pini ingkora troxy lo nilitum ingkora troxy pen nilitum 30 of December la so achik lo anilitum alang litum han ni thoma por pilo je nilitum beneficiaries a thengno wang pen nilitum aphan lakedam tang a compensation alam ni compensation alam nilitum pan lam klar nang pachi pj aphan nilitum alang litum aphan chohang kon thulo jongsi nilitum pini ka chingwa ateng pen alang litum 30 angbong nang lam klar nang chipi pedet polote nilitum 31 pen nilitum dak kam pa claim long lelo project sitami nilitum beneficiaries hoi angton pen nilitum kam bon check pole lan ver Gesemet pet pen nang litum Fredi October achiklo 20 arni alang litum sampri ge milong alang litum beneficiaries amen kachapaklang do according to MOA ateng pen 235 angbong pen nilitum kaddu ge dak chui sab ateng gulo nilitum dak ke 125 vet 110 ke lake nilitum chini ne pena muni dak rong pholong ta voter ID pen chenglok chini ne pena muni sidak alista nang doko pen nilitum poisa pi pe angko sitame resolution do deputy secretariat ke wang hot hala so nilitum kache tok do poisa pi pe ko ta je resolution pho kache tok ang bong pen PAF ateng pen hong aso hong pen hong amunit tang aphan tangka pilong le puthada kache tok do la pen PAF ateng pota holders ateng pen votara dia ateng si tangka pining puta nilitum chekroi la balama pot non 110 beneficiaries hong pen doko lahaya aputhak silam klar nang chipini nilitum aphan Jongsi la ni thomang bong banyang sina alang litum nilitum jongsi alang litum aphan kachhanga teng men wang vedat pulote nilitum 31st of December pen ge nilitum indefinite ban back ke nilitum beneficiaries hoi pen nilitum committee hoi pen nilitum kam ba claim long lelo
Ini soal bakal hello. Kalau council pen official, lalu mesti agreement do. Kalau agreement itu include ada bangke, lalu how it's a close. Ini betul close dengan betul. Tapi 2016 ada kala voter list along. Dah affected area, police already ha. La 2016 voter list along amend kedua tu. Kalau berbisnis komunitas mana mana kita asal pikir sabra nak kami itu. Kalau tungsi kompensasi ke long charge ku. Ada council beneficial kecil kroy do. MOE. Ada kecil kroy do. Itu do. Nak sekali orang bangke angtal murid dopik. Aku tangka kompensasi tangka kelok ta angtal murid tumsa kelong bisi. Lokal tu ke lagi silok kita tu ke lagi pelapin kroy lagi posisi kelong. Lah bangke injustice mesti dulu. Lagi injustice lo lagi dagara tu pan lagi jongkui dagara pan lagi lagrem mesti tu ke kitin lo. Kesopo si daga beli besri tu lagi tu area tu bangke hitung ke lasi tinggi pu hitung ke lasi tinggi kilo lasi hitung ke project lagi. Walau bang lo. Lasi lagi thobang bong si lang tu council especially la ke pulok akbil hola effect akbil ho la tinggal area betang area lo lak so check jadi tu sosial betul yang proses ABC itu wang plan la so isu betang la so problem betang wang pernah explain lagi itu han lam klar lam pinang je lalu la so por bagian la ni thong por pilo itu bang sih ke dia lopote apa kadang beneficiary kedua tu apa pun gam ke bor clean Ante ke dalam tang bor clean pada si kupede dosi graduality pa pede intro decision lah pede kapre teradu ponte laso ada itu ke council so ke dalam tang por hudala si atum stame arjudun lo labang so puthak land compensation ki pie puthak chok che puthak la so puthak bangke konsela long alu nang pele lang bisi alang li tum hin ben bangke cm khai taning je pon labang so puthak na tum cm phan ko pine la pujon ka ching kidam do igloma nilitum CM along makke nilitum committee hoi la pen beneficiaries tum ching kidam delang sitame nilitum aprangsi ningi the pen aprangsi CM ke hai phan nilitum papodam de pin pen nilitum dak pen ka chotoy dun wek rong polo pu chinthong hin rong thom lo affected area so cheng hin rong thom lo la sinili tum aprang si MEC phan ka chohang pen alang li tum lam the lam klar nang pithek jimine kwa kha pen sinili tum ka chohang lo stami alang li tum wang po pu pen wang vedet aposi nili tum ni thoma na por pilo ni thoma nyong si wang vedet polo te nili tum la bangke kama bang ta indefinite ban lo la pen totally next step bangke la nili tum chingwai tu po ako APHLC song pen pherang ke mai kang nipot kedam tangani dhoniso rong pharaphan phatek mate jail thap thot pen wang thu pen APHLC Central Committee atum pen biswana dalong rialong kikim bom Karbi student hostel lapen guest house apothak pherang ke mai kang ni nili pininang litum phan birta ke to atum phan ke hang pen pot nang litum ke wang pot nang litum phan churu lo alam ke la pulayo pini Donesor rong par alang li nito APHLC leader asongja alang li candidate lo amreng homosti pen ke la pen important leader nitong bo alang li la corruption government tum corruption ke claim la so aputhak kenep dunja phan bor ilo nito mangi jasemet ke pe phubat nang po bangkali मुझे काम क्लेम लो काम के क्लेम जी कौन मगा खरो साला सटिंग काम क्लेम नहीं पुआबांग से जैसे मैं नीतुम alang lita kamatha amat der kuti sira chitim askim and lo hostel ki kim boys hostel ki kim ha bisonat sariali akam tang tedet pisi akam tang edlo pura bill and debt pala amasi alang li RTI pen information and lo laso pen a job alang li pan extortion a case piturong hala an kapre katu abang hala tum hala contract ke claim tu ba amar alang li pan jail along
ruini so se beng thot la seta arnam do pot alang li phan pini jail pen joy ke pen bail pidet la salam baki al apen itum ke la salam bang ke ne bom jela e sonalam ni li puing tum konatma son kam claim ji pupo claim kledet titi amat local mone tum phan paphere det titi pusi punang tum jok ta complain lo de nang tum phan ke mo phi ke thang a skim na nang pite lo puturong titi pu setan ni li tum mangi pukang tung e la hello pupu sita APHRC ke power ke bangji ko natsi la son public tum ta complain to the that titima hala tum phan ke ni tum ka bangge schema bang pi thu thele sita non jong si ka do eta nang cherap dun lason kam claim ji pomat claim klede corruption claim wrong poisa churong titi akam claim klede petang de titi po thai ange jong si complain do te la bang mo phida ne tum power le bang thu sita ne tum bangge hadak bangge scheme pi thu ji la bang thu ke ni tum pinya mata apor kali pininga ningje nang isita la salam bang ni ningje det anpar ke alang li rong phar sang ho phanang li tum arju tamel alam ke jathan lo te dokpe khedi se abinong ke li phana beng ve ka bang ke lalo inut borsing rong phar ko da difu press club long ko pini at pudo pune pitong ne alang li sin li phana jo phone nang call lo phone nang call lo mala ke sia makam de ko sia makam de la ke nang do join up amat la so phone nai call hot nili bang nili thange chok che ave nili phan nang ke therang hap em se nang pu nili phan nang chiki pame ne chiki dun pame ji seta nili phan nang ke therang hap la pen nili pilo ke chok che ke do Komando nali panang ke borsing rong phar la se borsing rong phar reporter bola ta reporter bon Rang ke solangdo solando ang pula. alang li sin li phanang ther lo siam men ben siam kampo siam kam gali pula dang de borsing rong phar po bang ta ningja he ji asi siam akam puanta ke than nang than da pita nang dojo thek pu pen siliman case ang pi la pen case ang pi dat apita men li phan me thang party chi open BJP long join nang ji pu abirta nang pali le no bahini pen li phan first abang ke li phan a therang ha pen li kroin de lo chipa bidon de lo second abang ke party chi o edat polo la theni just met pet ke la si ili pui bang ke lalo nili phan lakri pho contractor phan tangka ka demand pula ke aho kali lapen ke jong sia lang tum nili demand long bek pula tangte approve pek lang nang ji ke copy pot pek lang ahidaasi ang thek ave pin pen nili phan case na pa bon thap lage nili chechak che la pen ke la so put ha ke nili unan ke dum party ahin pen che 5 nili to gala Ada bisanat long ki kim bom hemla voice house de. Lothan banga tuma phan seke kipipon pini por phai krinira achitima por malompen hanjang langso high school gunotsav aputhak kipipon sonsi jai megalong hakim rongpi district mission coordinator longki rongpi BPEO ritaing tipi BMC anparta manpeng kedu kethikidingatum chetongdon aduntu jai megalong kedam tangpen gunotsav ansusi angthek mimuchot ji aphan seke piponthu lapen one nation one identification for students lower primary upper primary aputhak chethan chimumpon bangso aputhak jongsi kechoklim aporateng correction dunde lepute students atum school cheterek jiaphan akatora thedung dokok jipusi pangthekpon jasimet lake fake diploma certificate kepavi det ji aphan sarkar atumpen chiparai pon loputa alangli tumpen pachetakpon